Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya ingin berkongsi dengan anda tentang kisah Anas bin Malik Al-Ansyari. Anas bin Malik masih dalam usia belia saat ibunya yang bernama Al-Gumaisyah mengajarkan kepadanya syahadatain, dua kalimah syahadah. Al-Gumaisyah mengisi hati Anas yang mencintai sang Nabi pembawa ajaran Islam yang bernama Muhammad bin Abdullah alaihi afdalus syalati wa azkas salam. Anas pun langsung tertarik untuk mendengarkan. Tidak hairanlah, terkadang telinganya dapat membuat seseorang menjadi jatuh cinta sebelum pandangan mata menyaksikan. Betapa anak yang masih dalam usia belia ini berharap untuk pergi menjumpai nabinya yang berada di Mekah, atau Rasulullah SAW berkenan untuk mengunjungi mereka di Yathrib agar ia puas melihatnya dan bergembira kerana telah berjumpa dengannya. Tidak lama berselang hingga di kota Yathrib tersebarlah kisah bahawa Nabi Muhammad SAW dan sahabatnya yang bernama Asy-Siddiq Abu Bakar sedang dalam perjalanan menuju Yathrib. Maka setiap rumah menjadi ceria kerananya. Setiap relung hati manusia pun menjadi gembira. Semua mata dan hati manusia menjadi tertarik untuk menanti perjalanan yang disusuri oleh Nabi Muhammad SAW dan sahabatnya menuju kota Yathrib. Pada ketika itu, para remaja berteriak, "Muhammad telah datang!" Anas bersama rakan-rakan kecil lain berlari menuju ke sumber suara. Akan tetapi, ia tidak mendapati apa-apa dan akhirnya ia kembali dengan hati yang sedih. Dan suatu hari yang cerah dan segar, beberapa orang lelaki di kota Yathrib berteriak seraya mengatakan bahawa Muhammad dan seorang sahabatnya hampir tiba di Madinah. Pada masa yang sama, mereka bergerak menuju jalan yang disusuri oleh Nabi Muhammad SAW. Mereka bergegas secara beramai-ramai berlari menghampiri Nabi SAW, dan di antara mereka juga banyak anak-anak kecil dalam usia belia yang dengan wajah berseri dan hati yang bahagia dengan menyambut kedatangan sang Nabi SAW. Antaranya terdapat seorang kanak-kanak yang bernama Anas bin Malik Al-Ansyari. Apabila tibanya Rasulullah SAW beserta sahabatnya Asy-Siddiq Abu Bakar, mereka berdua tiba dengan sambutan yang sangat meriah yang diberikan penduduk Madinah yang penuh sesak, terdiri daripada lelaki dan juga anak-anak. Pada masa yang sama, para ibu dan gadis-gadis yang berada di atap rumah memandang dari kejauhan datangnya sang Rasulullah SAW. Mereka bertanya, "Yang mana satu Rasul? Yang mana Rasul?" Hari itu menjadi hari yang paling bersejarah. Anas masih mengenangkannya sehingga pada usianya yang lebih dari 100 tahun. Baru sahaja Rasulullah SAW hendak tinggal dan menetap di Madinah, datanglah Al-Gumaisyah binti Milhan, ibunya Anas, menghadap beliau. Al-Gumaisyah membawa anaknya yang masih kecil yang diajak untuk menghadap Rasulullah. Pada saat itu, Anas rambut kecil yang bergerak ke kanan dan ke kiri menutup keningnya. Lalu Al-Gumaisyah memberi salam kepada Nabi Muhammad SAW, lalu berkata, "Ya Rasulullah, tidak ada seorang lelaki dan wanita pun dari suku Ansyar yang menghadapmu kecuali mereka memberikan hadiah kepadamu. Aku tidak memiliki apa-apa untuk dijadikan hadiah selain anak ini sahaja. Ambillah ia dan jadikanlah ia pembantu sesuka hatimu." Nabi Muhammad SAW sangat gembira mendengarnya dan beliau pun menerima Anas dengan wajah yang bahagia. Beliau membelai kepala Anas dengan tangan beliau yang mulia. Beliau juga membelai rambut Anas dengan jari beliau yang lembut. Akhirnya Rasulullah SAW menerima Anas menjadi anggota keluarganya.
Anas atau Unais sebagaimana penduduk Madinah memanggilnya dengan panggilan manja. Pada saat itu berusia 10 tahun, saat ia mulai bahagia dapat membantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia terus tinggal dalam asuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Anas mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama 10 tahun, di mana ia mendapatkan petunjuk langsung dari Nabi untuk mensucikan dirinya. Ia juga menerima seluruh hadis Rasulullah sehingga memenuhi ruang dadanya. Anas juga mengetahui cerita rahsia kebiasaan terpuji beliau yang jarang sekali diketahui oleh orang lain. Anas dalam pergaulannya dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan apa yang tidak didapatkan oleh seorang anak dari ayahnya. Ia juga menunjukkan sifat keagungan Rasul yang membuat seluruh dunia merasa iri hati kepadanya. Anas bin Malik berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling baik akhlaknya. Beliau adalah manusia yang paling lapang dada dan beliau juga adalah manusia yang paling penyayang. Beliau pernah menyuruhku untuk membeli sesuatu dan aku pun keluar untuk membelinya. Di tengah jalan, aku berniat untuk bermain bersama anak-anak di pasar dan aku tidak melakukan apa yang diperintahkan oleh Rasul kepadaku. Saat aku sudah bertemu dengan anak-anak tadi, aku merasakan ada seorang lelaki yang berdiri di belakangku dan ia menarik bajuku. Aku menoleh ke belakang. Ternyata ia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau tersenyum lalu berkata, "Wahai Unais, apakah kau sudah melakukan apa yang aku suruh?" Aku menjadi sangat gemetar dan berkata, "Baik, aku akan melakukannya sekarang, ya Rasulullah." Demi Allah, aku sudah membantu beliau 10 tahun lamanya. Namun atas apa yang aku lakukan sepanjang itu, beliau tidak pernah berkata, "Mengapa kau lakukan ini?" Dan beliau tidak pernah berkata, "Atas apa yang tidak aku kerjakan, mengapa kau tidak mengerjakannya?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika memanggil Anas, maka beliau memanggilnya dengan panggilan manja dan kasih sayang. Beliau memanggilnya dengan Unais. Ada kalanya juga beliau memanggilnya dengan anakku. Seringkali Rasulullah memberikan nasihat yang memenuhi relung hati dan sanubari Anas. Salah satunya adalah nasihat beliau kepada Anas. "Anakku, bila kau mampu berada di pagi dan petang tanpa ada dengki di hatimu pada sesiapa pun, maka lakukanlah. Anakku, yang demikian adalah termasuk sunnahku. Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, maka ia telah mencintaiku. Barang siapa yang mencintaiku, maka ia akan berada di syurga bersamaku. Anakku, jika kau masuk ke dalam rumah, ucapkanlah salam, kerana ia akan membawa keberkatan bagimu dan juga bagi penghuni rumahmu." Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Anas bin Malik masih hidup lebih dari 80 tahun lamanya. Sepanjang tahun itu, ia mengisi ruang hatinya dengan ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ia mencuba mengasah otaknya dengan apa sahaja yang diajarkan oleh Nabi. Pada sepanjang masa itu, Anas telah banyak menghidupkan hati para sahabat dan tabi'in lain dengan petunjuk dan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia juga sering memberitahu kepada orang lain sabda dan kebiasaan Rasulullah. Dalam usia panjang yang dimilikinya ini, Anas menjadi contoh bagi kaum muslimin pada saat itu. Mereka akan mengadukan permasalahan kepadanya setiap kali mereka merasakan kesulitan. Setiap kali merasa bingung memutuskan suatu persoalan hukum, mereka datang kepada Anas dan percaya atas apa yang ia putuskan. Salah satunya adalah sebahagian orang yang memperdebatkan masalah agama tentang kebenaran adanya telaga Nabi SAW di hari kiamat. Mereka bertanya kepada Anas tentang hal tersebut. Anas lalu berkata, "Aku tidak pernah menduga bahawa aku akan hidup untuk melihat orang-orang sepertimu yang memperdebatkan masalah telaga Rasul. Telah banyak wanita
wanita-wanita tua sebelumku, di mana setiap kali ia melakukan solat, pasti ia berdoa kepada Allah agar diberikan air minum dari telaga Nabi SAW. Anas masih terus hidup dengan kenangan indah bersama Rasulullah SAW sepanjang umurnya. Ia amat bahagia di hari saat ia berjumpa dengan beliau. Anas begitu keras sekali untuk berusaha mencontohi Rasulullah SAW dalam perbuatan dan ucapannya. Ia menyukai apa yang disukai Nabi. Dia juga membenci apa yang beliau benci. Hal yang paling sering ia ingat saat bersama Nabi SAW adalah 2 hari. Hari pada kali pertama ia berjumpa dengan Nabi SAW dan juga di mana hari beliau wafat pada terakhir kali. Jika ia mengenang hari pertama ia berjumpa Rasul, ia menjadi gembira dan semangat seolah ia menghirup aroma yang semerbak. Namun, bila pada hari yang kedua, ia menjadi sedih dan menangis. Malah, ia mampu membuat manusia yang berada di sekelilingnya saat itu menjadi menangis. Seringkali ia berkata, "Aku melihat Nabi SAW saat beliau datang kepada kami dan aku pun melihatnya saat beliau wafat." Seringkali ia berkata, "Aku melihat Nabi SAW saat beliau datang kepada kami dan aku pun melihatnya saat beliau wafat. Sampai kini aku belum menemukan hari lain seperti kedua hari tersebut. Pada hari beliau datang ke Madinah, beliau mampu menerangi semuanya. Dan pada hari ia hampir melangkah menuju sisi Tuhannya, maka seolah semuanya menjadi gelap. Kali terakhir aku melihat beliau adalah hari Isnin, di saat tirai kamar beliau dibuka. Aku melihat wajah beliau seolah lembaran kertas. Saat itu semua orang berdiri di belakang Abu Bakar lalu memandang ke arah beliau. Hampir saja mereka tak dapat menahan diri. Lalu Abu Bakar memberi isyarat kepada mereka untuk tenang. Lalu wafatlah Rasulullah SAW di penghujung hari. Kami belum pernah melihat pemandangan yang lebih menakjubkan hati kami melebihi wajah beliau saat kami menguburkan jasad beliau dengan tanah. Rasulullah SAW seringkali mendoakan Anas bin Malik. Salah satu doa beliau adalah Allahumma arzuqhu ma'lan wa waladan wa barik lahu. Ya Allah, berikanlah ia harta dan keturunan dan berkahilah hidupnya. Allah mengabulkan doa nabinya dan Anas menjadi orang dari suku Ansyar yang paling banyak hartanya. Ia memiliki keturunan yang amat banyak sehingga bila ia melihat anak serta cucunya, maka jumlahnya melebihi 100 orang. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkahan pada umurnya sehingga ia hidup 1 abad lamanya ditambah 3 tahun lagi. Anas senantiasa berharap syafaat Nabi SAW untuk dirinya pada hari kiamat. Seringkali ia berucap, "Aku berharap dapat berjumpa dengan Rasulullah SAW pada hari kiamat sehingga aku dapat berkata kepada beliau, 'Ya Rasulullah, inilah pembantu kecilmu Unais.'" Ketika Anas mulai jatuh sakit menjelang kematiannya, ia berkata kepada keluarganya, "Talqinkan aku kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ia terus mengucapkan kalimat tadi sehinggalah ia pergi. Ia berwasiat kepada keluarganya tentang sebuah tongkat kecil milik Rasulullah SAW agar tongkat tersebut dikuburkan bersamanya. Maka tongkat itu pun diletakkan di sisi tubuh dan bajunya. Jadi inilah dia kisah Anas bin Malik. Ia pernah hidup dalam bimbingan Rasulullah SAW 10 tahun lamanya. Ia juga termasuk perawi hadis Rasul terbanyak pada urutan ketiga setelah Abu Hurairah dan Abdullah bin Umar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala membalas kebaikan dirinya dan ibunya yang bernama Al-Ghumaysyah atas jasa baik mereka lakukan terhadap Islam dan kaum muslimin. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.